bushik jakce zat nai Debbarma bushik jakce zat bushik jakce zat nai Debbarma bushik jakce zat bushik jakce zat nai Debbarma bushik jakce zat tu Achuda Debbarma nikari tu Achuda Debbarma nikari tu Achuda Debbarma nikari ang bai bu sai tangya na kemi borang bu sunu rang di ma tangya abu se borang problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanai magic gari kaya hanai tabu ko Achuda rong ni kham phunu na chin Debbarma su nya bushik jakce zat nai di chin Debbarma bushik jakce zat gena jobo ko Achuda Debbarma nikari bokai talu pura sanlat ni anga pe borok mu ya khuje tin morji chung je gari kana musung mani chung magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong gon kun thek as gari sai man bar ati ko sanen chin morji chung ale chung je gari than kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan tai tong thung gon kun thek as gari. So hello everyone, welcome back to my channel. Hai no hai lam sugan channel lo khakai no to ka ham tong na hine. So ang tinin kasha video upload khaitha nge ang tini tawono thangmani tabo tawono thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver tok bai inka problem ni toinga ang kaisa video 2 minute in nong na amo upload khai rekha inka ajago pura pai sugui ang video ti sai mali ase pulan jimi pai thu jara walai mani inka last ni kisa short jimi ang abo ti sai man kha inka jungti ta mung kha baksa borok ano comment khai saka je nang ta mya tai ti brasa tai ti brasa no hanesa inka abo no odek modek ni bagai confuse ni tong hana do inka angaro thingno angjoli phano bisa anwat buku ni bok hanya kok khangna chini ti brasa ron bagai and angabo joto ti brasa no samaya sudu a borong simi samasi inka tabuk nong ok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka nungle bahai all Debbarma ni mung na ba nana numa na phap khrinya da han chau no zerai SWKANG no chela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no chela nawi kok sana ringya inke anga dara ni mung to shalia but angni ni comment no nugi onek no dukho na kha tang hinke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni munai ni bihik ni bai ni jespa no khata nong gusti rok ani jaga problem khe norok hinge tamung khamu norok hinge okok sagala khamu yada hinge angle bui do ang bui hne phan khak jaga ni rok an cha jaga ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni munai nong ni jati rok khe norok buda atai kok sakamu ha hinge takachi tongo tai ma sa borok comment kha no nung khe tamo jat suima hanchau in do thingna ang sina phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jat chai jat hanchau do ang thingna angamo joli woi ani bukti kok thanga and sorry angamo samani bagai but joli puru bukuni tamo ko khabo bo joto borok no saimi ang thango but angabo joto chini ti prasarong no saimi samani ya inga angbo Khoroksa ti prasano ti prajik no angbo inga nong ni je samani mote hinga ani chayang tong hodoro inga puilani clip phunukmali abla bagai no kana hamyang chok tong kana the one sukdi gari driver no 100 bar phano hin tong di kutuk di community no mungtana di hin chau inge angaro ani tam chaya ang boss hemali tam chaya ang sudu saga chini ti prasarok le pura jachaya jat angabo chin joto ti prasano samaya ani bukukti abo kok thangka kento bukhawan suma hinga aborong simi sang nasle wi samani te tong mane joto borok sajagli ana no je anga tikhe video khaimani bat jeng beri te she je jaga phano thangka hinge set tikrai hinge jeng bahai ke yang no khor sinai sagala norong kisa comment khaisala jeng nije beri te she set tikrai boti prasat te she jeng bai walai tong manu bokhe butui boroksa boti prasat te jeng bai bahai ke walai rakha and biningari kaya ni bagi she bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable engke jeng angari no kanai and ano nung borong saga comment hanya saga nung khai ti prasat te tangi Debbarma ni gari ukaya wan chorong gari ka inge ang ti prasat te ang bo bufuru jani o chin Debbarma bufuru phaina hin na sing tong mayale ang bo Khoroksa bwrwi borok and ang bo hasel thang ke dapi phat phat no phiro goi phaina ni nago tang hinge bwrwi rok tabuk onek no risk tong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabuk hinge risk thanga asuke mane chini Debbarma rok mo sudu se bisas khanya ni kerikha jeng tini nok a video no mang khana jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hinge jeng bahai ke bonang bisas khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok no bisas khasina je Debbarma te se Debbarma ba walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi abo kha ang bung sana musung suka hai pano
salia tanga hingang bin mung jotoni beskango no sawi boni insal khaina mutunya abaga yang no salia chini debor marok ta hindi are bo debor masi hingang bin munguma ya hingang bono tam hini sanai chini debor ma ang to chini debor ma hinga chini debor ma joto borok ta hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no haimyang khana tai baki kaham khana hinga ang tai baki kaham no ba ang aro mung nawi saya je norok atikha no comment khai to ang sudu a borno sama she kento an khukti amu ko thanga and kemo borong sa ta yang khana amu sama ni tui and nakar sana nga kop no no ashiki cha ta yan no bkhau nang ka ang bo khoroksa debor ma tui ang tangai mas thakan no amu khe wan su khe debor ma ya da sana SWKANG sa wan su gi shadi ang bo debor ma no and ang apuru joli ma bagai ang kisa wan su na ni liya hediba joli puro kebo wan su gi babi wi kokna puru sai na ya tangai je bko kong ma sa amu ko thango and ang ro bono asike jay bini jati saibo kok saya ko bini mane kuno asuk kahanya saya ta ang bono sudu chini debor maro pura jat kaya jat amu simi ang Sakha hinge bo asuk se jat kaham hinge bo tangai chabi segenya na gari ni and tangai bo ano sana nangka noro video khaipa no ani kun thainya noro video khaipa na ani kun thainya je ang bini mukhang no ngo phunungna hini no video khaima ni nai bi ko chini debor marok bo atoi hai borok tongo chini boro rong ni bagai chini bori rong ni bagai anga mo safety phunung masi je next time no bo atoi khage niji saksa ni bagai walai ni saksa ni bagai basa di no sabo logir nai ba aro tongnai rok wansarok no logir nai neng debor ma se walai tong no wansarok logir nai borok bo tips tong thujak tongon buli je e takle borok debor ma ndo thanja se borok walai tong kha nai nai di ta ne borok bo tips tong thujak gan bule jeng debor ma se walai tong kha ne do ngara bo walai ma phan sali ang khana hike ang awan chabai walai male bo tam ya su anu jol jakha ba ang awan chabai se walai yu ang nin gari kas kaya ngai tam ung khane ang bo no sama se bo chabi segnya bong gari chabi segnya de borok bahai ke thang nai ne o tom no ri hori borok bahai ke thang nai ne hike en wan chani kun gari humaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no Sakha hebo nang joto borok ni joto comment nailiya tai thangya onek no hat ungo je ani chini borok rok se jeng hai bwrwi bsa je chini dofani borok rok jeng no bujiya hinge tai tam sasinai baheda jara bujinai to bujikha en jara bujiya hinge to bujiya ang a bujiya ni bagai no nang no map sano en chini bwrwi rok kun jaga phano nokhnani safety gurikha je chini ti prasa dopha ba jeng apikhe walai ma to mungge jeng samne bisas khaisinai no amu hinge nugliya je o angbono chini debor ma chaya amu hinge no rok pura kaham ke clear ke nu kahe deba ang first to last video khaime ni bagai sora ani chaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat unkha ke a boro rok sabi segenya mani pore borok songo sau nagina no bahke thangman gang musaka ang no gari kaya phanang thangmano hane ige bo sau nagina ta da ko ni sabi segenya pe kha tom ni to ige sung bo him lai khaw dei jora him ka haipon se borok chini unguluk bo gari ka nei nai to nga amu ko nung ka haida jeng khoroksa bwrwi ngi jeng ara hordara tong tongnai haida bini mote hinge basu se chini do phani borok ngi bochin bagi wan suge da kisa pano jeng bwrwi tei da ko bang phana ri hosuna basu to wan chuna dang bli bo okara kasha bo sama sani bu phapa nong khana and ani daran soman an babun soman phanong khana bin logo bo buma bini busaje bini bihik tongbu ngi ba ajaga wa anu bin sajung soman phana wan suka baro wan sugi to sana nang bli da ko bang phana ri hosidi ani ba a borok no sana nang mani but bole a borok rong se chini jatni ya borok hinte to alka jatni borok no se bosau ai chabi sinna di borok ba ke thangman na gena nge jengara je kun phanong thaka bo chini responsibility nai ma khamu na jaman khamu bo chini nge aro no ang samani khe no ani bagai hanya won suk pai be khe joto no and tai kun asukok salia Sakha hinge te bo kok bango na kaside ano no rok jodi ani okok no chaja ya hangkan ke bini simi ka hamnu gui tong khange no ano na kati ani asuk si kok chaja gri yang ke bushik jak chai jat nai debor maro bushik jak chai jat bushik jak chai jat nai debor maro bushik jak chai jat bushik jak chai jat nai debor maro bushik jak chai jat tu asuda debor manikari ang bai bu sai tong ya na kem mi borok bu suno rang di ma tong ya abu se borok problem nang ga go jebong ni magic gari kaya hanai tabu ko asuda rong ni kham phunung na chin debor ma su yo
bushik jaksa ya nai di sin Debbarma ro bushik jaksa ya gena jobo khu Achuda Debbarma ni kari bogai tal pura chan lat ni anga pe borok mu ya khuje tin mo di jing je gari kana musung mani jing magic baja kai tong bus baja kai tong auto baja kai tong bong kun thek as kari sajaman borok ati ko sanen chin mo di sing ale jing je gari phan kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan kai tong thung bon kun thek as kari. So hello everyone, welcome back to my channel. Hai no hai lam sugan channel lo khakai no joto kaham tong ma hine. So ang tinin kasa video upload khaitha de ang tini taun no thangmani tabo. Taun no thangmani no phaipuru bisa problem khado gari driver tok pai. Inka problem ni toinga ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha. Inka ajago pura pai sugui ang video ti sai mali aske ulan chimi pai thung jara walai mani inka last ni kisi sa short chimi ang abo ti sai man kha. Inka jing tini tamung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tei ti brasa no hanesa inke abon rok odek modek ni bagai confused ni tong hana do inke angaro thingno angjoli phano kisa anwat bukhumi bok hanya kok thangna chini ti brasa ro ni bagai and angabo joto ti brasa no samaya sudu a borong simi samasi inke tabuk nongo okok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka nungle bahai all Debbarma ni mung na ba nana numa ne phap khring ya da han chau no no zerai SWKANG no chela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no chela nawi kok sana ringya inke anga darani mung to shalia but angni ni comment no nugi onek no dukhu na kha tang hinke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni munai ni bihik ni bai ni jespanu khada nong gustirok ani jaga problem khe norok hinke tamung khamu naro hingga okok sagala kami ya da hingga angle bui do ang bui hini pan khak jaga naro ana sa jaga ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni manai nong ni jati rok khe naro buda ati kok sakamu ha hingga ta kachu tongo tai ma sa borok comment khaka no nung khe tamo jat suima hanchau ini do thingna ang sina phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jat chai jat hanchau do ang ting nang amo joli woi ani bukti kok thanga and sorry ang amo samani bagai but joli puru bukhuni tamo ko khabo bo joto borong saimi ang thango but ang abo joto chini ti prasarong mo saimi samani ya inga angbo Khoroksa ti prasano ti prajukno angbo inge nong ni je samani mote hinga ani chayang tong doro inga puilani clip phunukmali abla bagai no kana hamya mo chok kana the one sukdi gari driver no 100 bar phano hintongi kutuk di community no mungtana di hinchau inke angaro ani tam chaya ang bos hemali tam chaya ang sudu saga chini ti prasarok le pura jachaya da angabo chin joto ti prasano samaya ani bukti abo kok thangka kento bukhawon sungma hinga aborong simi sang nasle wi samani te tong মানে যত বরম সাজাগলি আনা ন যে আঙা দেখে ভিডিও খাইমানি বাট जों बोरैथो दैसे जे जागा फानो थांगा इनके सेफटि गरै इनके जों बाहाय के yang नखर सिनाय सागला नरम किसा कमेन्ट खायसाला जों निजे बोरैथो दैसे सेफटि गरै बतिफ्रा साथो दैसे जों बाय वालाय दं मानु बखे बतै बरखसा बतिफ्रा साथो दै जों बाय बाहाय के वालाय राखा एन्ड बिनिं गारि कायनि बागैसे जों बाय वालाय फायो चिनि मर्जी चिनि रां जों जे जागा फानो कम्फर्टेबल इनके जों आं गारि न कानाय एन्ड ano nung borong saga comment hanya saga nung khai ti prasatu tei tangi Debbarma ni gari ukaya wan sorong gari ka inge ang ti prasatu tei ang bo bufur jani o jin Debbarma bufur phaina hen na sing tong mayale ang bo Khoroksa bwrwi borok and ang bo hasol thang ke dapi phat phat nogo phirogoi phaina ni nago tangi hinge bwrwi rok tabuk onek no risk dong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabuk hinge risk thanga asuke mane chini Debbarma rok mo sudu se bisas khanya ni korikha जों दिनि नक अ भिडियो न माखा जों Debbarma तो से बाबाय बोनस बाबाय से आदारा बासे वालाय मा तका इनके जों बाहाय के बन बिसास खासिनाय जों बाहाय के चिनि Debbarma रक बिसास खासिनाय जे Debbarma तो से Debbarma बे वालाय मा तका Debbarma रक ता हिन्दी मुसुक सिया बोरै Debbarma रक ता हिन्दी मुसुक सिया बोरै आबो खा आं बुं साना मुसुं सुका हायपा न सालिया तांग हिंगां बिन बुं जगनि बसखांगो न सावै बने इनसाल खायना मुजुंया आबागै आं न सालिया chini Debbarma rok ta hini are bo Debbarma si hinga ang bini munguma ya hinga ang bono tam hini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hinga chini Debbarma joto borok to hayale je 100% ni bisingo bo masa
ba 90% ba no hai miang khana tai ba ki kaham khana inge ang tai ba ki kaham no ba ang aro mung na wi saya je norok ate kha no comment khai to ang sudu a borno sama sie kento an khukti amu ko thanga and kemo borong sa ta yang khana amu sama ni tui and na ka sana nga kok no no ashiki cha ta yang ni bkhau nang ka ang bo khoroksa debor ma tui ang tangai mas thakan no amu khe wan su khe debor ma ya da sana SWKANG sa wan su di wan su gi shadi ang bo Debbarma no and ang apuru joli ma bagai ang kisa wan su ni liya hediba joli puru ke bo wan su gui babi wi kok no apuru sai ne ya tang ni je bu ko ma sa amu ko thango and ang aro bo no asuk ke jai bini jati sai bo kok saya ko bini mane kuno asuk ka hanya saya tang bo sudu chin Debbarma ro pura jat ya jat amu simi ang Sakha hinge bo asuk se jat ka ham hinge bo tangi Sabi shirinya na kagari ni, and tangi bo ano sana nangka, naro video kaya pa na ani kung tanya, naro video kaya pa na ani kung tanya, je ang bini mekang no ngo PHUNUKNANI no video kaya man ni nai bini ko, cini Debbarma rok bo ati hai borok tongbo, cini bororong ni bagay, cini bororong ni bagay, ang amo safety PHUNUKNANI si, je next time naro bo ati yung kagay niji sakshang ni bagay, walay di niji sakshang ni bagay, basa di. Nano sabo logi rinai ba ara tong nai rok wansarok nano logi rinai neng Debbarma si wala jong hangke nano wansarok logi rinai borok betep stong thuzak tongon buli je e takle borok Debbarma ndakwa thanja se borok wala jong aikha nai nai di ta ne borok betep stong thuzak bule jeng Debbarma se wala jong ne do ngara bo wala ma phan sali ang khana hike ang a wan chabai wala ma le bo tam ya su ano jol je khaba ang a wan chabai se wala yu ang nin gari kas kaya ngai tam ung khane ang bo no sama se bo chabi shegina bong gari chabi shegina de borok bai ke thang nai ne o tom no ri hori borok bai ke thang nai ne hike en wan chani kunung gari hamaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no Sakha hebo nang joto borok ni joto comment nailiya tai khange onek no hat ungo je ani chini borok se jeng hai Bwrwi bsa je chini dofani borok jeng no bujiya inge tai tam sasinai baheda jara bujinai to bujikha en jara bujiya hinge to bujiya ang a bujiya ni bagai no nang no map sano en chini Bwrwi rok kun jaga phana nokhnani safety kurikha je chini tipra sada phaba je jeng apikhe walai ma tong geseng samne bisas khajinai no amu hinge nugliya je o angbo no chini Debbarma jaya amu hinge no rok pura kaham ke clear ke nu ka hede ba ang first to last video khaime ni bagai sora ani jaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat ungkha ke a borok sabi shegina mani pore borok song sau nagina no bahke thangman gang musaka ang non gari kaya phanang thangmano hane ige bo sau nagina ta da ko ni sabi shegina pe kha tom ni to ige seng bo him lai khawde jora him ka haipon se borok chini unguluk bo gari ka ni nai to nggak amu kono nggak haida jeng Khoroksa Bwrwi nggak jeng ara horda tong tong haida bini mote nggak basu se chini do phani borok nggak bocin bagi wan suya de kisa pana jeng Bwrwi te da ko bang na phana ri hosuna basu to wan suna deng beli bo okara kasha bersama saning bu papa nong khana and ani daran soman an babun soman phanong khana bin nogo bo buma bini besaje bini bihik tongbu nggak ba jaga wa anu bin sajung soman pana wan suka baro wan sugi to sana nang bele da ko bang na phana ri hosidi ani ba a borok no sana nang mani but bole a borok rong se chini jatni ya borok hinte to alka jatni borok no se bosau al chabi singna di borok ba ke thangman na gena nge jengar je kun phanong thak bo chini responsibility nai ma khamu na jaman khamu bo chini nge aro no ang samani khe ani bagai hanya won suk pai be khe joto no and tai kunu asukok salia Sakha hinge te bo kok bango nakaside ano rok jodi ani o kok no chaja ya hangkai ke bini simi ka hamnu tong khange no ano nakati ani asuk si kok chaja gri yang ke bushik jak chay jat nai Debbarma rok bushik jak chay jat nai Debbarma rok bushik jak chay jat nai Debbarma rok bushik jak chay tu asuda Debbarma nikari ang bai bo sai tongya na kem ni borok busuno rang di ma tongya abo se borok problem nang jago je bangni magic gari kaya hanai tabo ko asuda rong ni kham PHUNUKNANI chin Debbarma sudunya bushik jak chay jat nai di chin Debbarma rok bushik jak chay jat gena jobo ko asuda Debbarma nikari bo gari chalu pura san lati anga pe borok mu ya khuje tin mo di jeng je gari kana musung mani jeng magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong gon kun theka sikari sai man
borok ati ko sanen chin mo di singale jeng je gari phan kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan tai tong thung bon kun khe ka sire So hello everyone, welcome back to my channel. Haino hai lang sugan channel lo khakhaino joto kaham tong na hine. So ang tinin kaisa video upload khaitha nge ang tini tawno thangmani tabo tawno thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver tok pai inka problem ni tei nga ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha inka ajago pura pai sugui ang video ti sai mali asje bulan jimi pai thuk jara walai mani inka last ni isa short jimi ang abo ti sai man kha inka jing tini tamung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tei ti prasa tei ti prasa no hanesa inke abo norok odek modek ni bagai confuse ni tong hana do inke angaro thingno angjoli phano kisa ani wat bukhuni bok hanye kok thangna chini ti prasa roni bagai and angabo joto ti prasa no samaya sudu a borong simi samasi inke tabuk nongo kok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka nungle bahai all Debbarmani mung na ba nana numa no phap khrinya da hanchau nona zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya inke anga darani mung to shalia but angni ni comment no nugui onek no dukhu nangkha tanga hinke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni munai ni bihik ni bai ni jespanu khata nong gusti rok ani jaga problem khe norok hinge tamung khamu nor hingga okok sagala kamu ya da hingga angle bui do ang bui hene pan khak jaga nyor anu sa jaga ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni manai nong ni jati rok khe nor buda ati kok sakamu ha hingga ta achu tongo tai ma sa borok comment khaka no nung khe tamo jat suima hanchau in do thingna ang sima phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jat chai jat hanchau do ang tingna amo joli woi ani bukti kok thanga and sorry amo samani bagai but joli puru bukhuni tamu kok khabo bo joto borong no saimi ang thango but angabo joto chini ti prasa rong saimi samani ya inga angbo Khoroksa ti prasano ti prasuk no angbo inga nong ni je samani mote hinga ani chayang tong hadoro inga puilani clip phunuknani abla bagai no kana hamyang sok tong kana the one suk di gari driver no 100 bar phano hintong di kutuk di community no mungtana di hinchau inke angaro ani tam chaya ang bos khemalia tam chaya ang sudu saga chini ti prasa rokle pura jachaya da angabo chini joto ti prasa no samaya ani bukukti abo kok thangka kento bukhawan sungma hinga aborong simi sang nasle wi samani te dong mane joto borok sajagli ana no je anga tikhe video khaimani but jeng bwrwi te se je jaga phano thangka hinge set tikrei hinge jeng bahai ke yang nokhor sinai sagala norok ni kisa comment khaisala jeng nije bwrwi te se set tikrei boti prasa te se jeng bai walai tong manu bokhe butui boroksa boti prasa te jeng bai bahai ke walai rakha and biningari kaya ni bagri se bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable hinge jeng angari no kanai and ano nung borong saga comment hai saga nung khai ti prasa te tangi Debbarmani gari u kaya wan chorong gari ka ne inge ang ti prasa te ang bo bufur jani o chin Debbarma bufur phaina hin na sing tong mayale ang bo Khoroksa bwrwi borok and ang bo hasal thang ke dakti phat phat nogo phirogoi phaina ni nago tang hinge bwrwi rok tabu onek no risk tong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabu hinge risk thanga asuke mane chini Debbarma rok sudu se bisa khanya ni kerikha jeng tini nor a video no mang khana jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hinge jeng bahai ke bonus bisa khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok no bisa khasina je Debbarma te se Debbarma be walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi abo kha ang bung sana musung suka hai pano salia tang hinga ang bin mung jotoni bwskango no sawi boni insal khaina musunya abagai ang nong no salia chini Debbarma rok ta hindi are bo Debbarma se hinga ang bin munguma ya hinga ang bono tam hini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hinga chini Debbarma joto borok to hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no hamyang khana tai baki kaham khana hinga ang tai baki kaham no ba ang aro mung nawi saya je norok ate kha no comment khai to ang sudu a borno sama sie kento an phukti amu ko thanga and
tunggu borong saat yang karena abu sama itu enak kan nggak kok no asik saat yang nong bekau nangka ang Khoroksa Debbarma tuh ang tangi mas cakan nong amu kayak wan sugi kayak Debbarma ya dah sana sepengi sa wan sugi shadi ang Debbarma no ang apuru zolima bagai ang bisa wan sugi ni liya hedi bang joli puru kebo wan sugi babiwi kok no apuru saina ya tangi je buku kok mas amu kok chango ang arabono asik ke jaya bini jati saya bekok saya kok bini mana pun asuk kahannya saya tak pun sudah cina Debbarma ada pura jat kaya jat amu sini ang Sakha hingga bo asuk sih jat kaham hingga bo tangi cabi sihnya na nak gari ni tangi bo anu sana nangka nol video kaya pun ani pun tanya nol video kaya pun ani pun tanya je ang bini mekang no ngap PHUNUKNANI ini no video kaya mana ni naik ni kok cina Debbarma ada bo atai hai borok tonggu cini borok rong ni bagai cini beri rong ni bagai angamu safety PHUNUKNANI masih. Jadi next time mana orang buat atau yang kagak niji saksa ni bagai walai niji saksa ni bagai bahasa di. Nono siapa lagi renai bah? Ada tong nai rok wansar nono lagi renai. Neng Debbarma masih walai jam hanggen nono wansar lagi renai. Borok betul stong tuzak tongan beli. Jadi takle borok Debbarma dah tanda sih borok walai jong lagi. Nanya jita nih borok betul stong tuzakan beli. Jeng Debbarma masih walai jong kaya ini. Doh ngara bo walai bang kan sali yang kana. Hingga ang awan cabai walai male bo tam yang sih anu jol jakaba ang awan cabai sih walai yo. Ang nin gari kas kaya ngai tamu kene ang bono sama sih bo cabai segina bang gari cabai segina di borok bahaya ke tang naya ne. Tom no di hodi borok bahaya ke tang naya ne. Hingga wan cani pun gari hemaya. Jeng jaga comfortable ungo. Jeng jaga gari kaya aram nanggo. Jeng agari no kanai. No Sakha hebo nang joto borok ni joto komen nailia tai khangga onek no hat ungo je ani cini borok rok se jeng hai Bwrwi besa je cini dofani borok rok jeng no bujia hingga tai tam sasinai baheda jara buji nai to buji kha jara buji hingga to bujia ang abuji ani bagai no nang no map sano cini Bwrwi rok kun jaga phano nokhnani safety kuri kha je cini ti prasad dofa ba jeng api khe walai ma tong ge jeng samne bisas khajinai ba samne bisas khajinai no amu hingga nublia je o angbono cini Debbarma jatjaya amu hingga no rok pura kaham ke clear ke nu kahe deba ang first last video khaime ni bagai sora ani chaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat unkha ke a borok sabi segina mani pore borok song sau nagina no bahke thangman gang musaka ang no gari kaya phanang thangmanu ane ike basau nagina ta da ko ni sabi segina pe kha tom ni to ike sing bo him lai kha de jora him ka haipon se borok chini unguluk bo gari ka ni nai to nggak amu ko nungka haida jeng Khoroksa Bwrwi nggak jeng ara hordol tong tong haida bini mote nggak basuk se cini do pani borok nggak bocin bagi wan sugi ada kisah kono jeng Bwrwi tu da ko bang napa nari hosuna basuk to wan suna deng beli bod okara kasha bersama saling buka panong kena and ani daran soman an babun soman panong kena bin logo bo buma bini besajik bini bihik tongbu nggak ba ajaga wa anu bin besajik soman pan wan suka barang wan sugi tu sana nang beli da ko bang napa nari hosidi ini ba a borok no sana nang mani but boleh a borok rong se cini jatni ya borok gitu alka jatni borok no se bosau al cabi singna di borok bakit thangman nagi na engke jengar je kun phanang thak bo cini responsibility nai ma kamu na jaman kamu bo cini engke aro no ang samani khe no ani bagai hanya won supai be khe no en tai kun asukok salia Sakha hingge tebo kok bango nakaside ano norok jodi ani okok no chaja ya hangke bini simi ka hamnu tong khangge no ano nakati ani asuk si kok chaja gri hangke bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche tu Achuda Debbarma nikari ang bai bu sai tong ya na kemi borok bu sunu rang di ma tong ya abu se borok problem nang jago jebong ni magic gari kaya hanai tabu ko Achuda rong ni kham PHUNUKNANI cin Debbarma su dunyo bushik jakche jat nai di cin Debbarma ro bushik jakche gena jobo ko Achuda Debbarma nikari bo gai talu pura san lat ni anga pe borok mu ya khuje tin mo di jeng je gari kana musung mani jeng magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bong kun thek as gari sai man borok atni ko sanen cin mo di jeng ale jeng je gari kan kai tong thung je da ka phan khi tong thung je phan tai tong thung bon kun thek as gari. So hello everyone, welcome back to my channel. Hai langsung channel lo khakai no joto kaham tong na hine. So ang tinin kasa video upload khaitha hingga ang tini tawno thangmani tabo tawno thangmani no phaiburu
bisa problem khado gari driver rok bai hingke a problem ni tengah ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha hingke a jago pura pai sugui ang video tisai mali asje pulan jimi pai thuk jora walai mani hingke last ni disa short jimi ang abo tisai man kha hingke jung tin ta mung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam ni atai ti brasa to ti brasa no hanesa hingke abo norok odek modek ni bagai confuse ni tong hana do hingke angaro thingno ang joli phano kisa ani wat buku ni bok hanya kok thangna chini ti brasa ro ni bagai and angabo joto ti brasa no samaya sudu a borong simi samasi hingke tabuk nong ok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka nungle bahai all Debbarmani mung na ba nana numa no phap khringya da han chau no zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya inke anga darani mung to shalia but angni ni comment no nugi onek no dukhu na kha tang hinke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni munai ni bihik ni bai ni jespa no khata nong gusti rok ani jaga problem khe norok hinge tamung khamu norok hinge okok sagala khamu yada hinge angle bui do ang bui hene phan khak jaga ni rok ana cha ja ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni munai nong ni jati rok khe norok buda atai kok sakamu ha hinge takachi tongo tai ma sa borok comment khaka no nung khe tamo ja suima hanchau in do thing ang sima phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jap chai jap hanchau do ang ting nang amo joli woi ani ti kok thanga and sorry ang amo samani bagai but joli puru bukhuni tamo ko khabo bo joto borok no saimi ang thango but ang abo joto chini ti pra sarong no saimi samani ya nga ang bo Khoroksa ti pra sano ti pra jukno ang bo nge nong ni je samani mote hinga ani chayang tong hodoro hinga puilani clip phunukmali abla bagai no kana hamya mo chok kana the one sukdi gari driver no 100 bar phano hin tong di kutuk di community no mungtana di hin chau nge angaro ani tamu chaya ang bos hemali tam chaya ang sudu saga chini ti pra sarokle pura jachaya ja angabo chini joto ti pra sano samaya ani bukukti abo kok thangka kento bukhawan sungma hinga aborong simi sang nasle wi samani te dong mane joto borok sadagli ana no je anga tekhe video khaimani bat jeng beri te se je jaga phano thangka hinge set tikrai hinge jeng bahai ke yang nokhor sinai sagala norok ni kisa comment khaisala jeng nije beri te se set tikrai boti prasad te se jeng bai walai tong manu bokhe beti boroksa beti prasad te jeng bai bahai ke walai rakha and biningari kaya ni bagi se bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable engke jeng angari no kanai and ano nung borong saga comment hanya saga nung khai ti prasad te tangi Debbarmani gari ukaya wan chorong gari ka hinge ang ti prasad te ang bo bufur jani o chin Debbarma bufur phaina hin na sing tong mayale ang bo Khoroksa bwrwi borok and ang bo hasel thang ke dapi phat phat no phirogoi phaina ni nago tang hinge bwrwi rok tabuk onek no risk dong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabuk hinge risk sing thanga asuke mane chini Debbarma rok sudu se bisa khanya ni kerikha jeng tini nok a video no mang khana jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hinge jeng bahai ke bonus bisas khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok bisas khasina je Debbarma te se Debbarma ba walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi abo kha ang bung sana musung suka hai pa no salia tang hingang bin mung jogoni beskango no sawi boni insal khaina musunya abagai ang no salia chini Debbarma rok ta hindi are bo Debbarma si hinga ang bini munggu maya hinga ang bono ta bini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hinga chini Debbarma joto borok ta hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no haimyang khana tai baki kaham khana hinga ang tai baki kaham no ba ang aro mung nawi saya je norok ate kha no comment khai to ang sudu a borok no sama sie kento an phukti amu ko thanga and tunggu borong sa yang khana abu samani tui and naka sana nga kok no no asiki chada ya no bkhau nangka ang bo Khoroksa Debbarma tui ang tangi mas chakan no am khe wan su khe Debbarma ya da sana SWKANG gi sa wan su gi shadi ang bo Debbarma no and ang apuru joli ma bagai ang kisa wan su ni liya hediba joli puru ke bo wan su gi babi wi kok ma puru sai me ya tangi je ko kok ma sa am ko thango and ang ro bo no asike jai bini
jati saibo kok saya ko bini mane kuno asuk kahamya saya ta angbono sudu chini Debbarma ro pura jat kaya jat amo simi ang Sakha hinge bo asuk se jat kaham hinge bo tangi chabi segina na nakha gari ni and tangi bo ano sana naka norok video khaipa no ani kun thainya norok video khaipa na ani kun thainya je ang bini mukhang no ngo phunungna heni no video khaimani nai di ko chini Debbarma rok bo atai hai borok tongo chini borok rong ni bagai chini bori rong ni bagai anga mo safety phunungma se je next time no rok bo atai khage niji sakshang ni bagai wala di ni sakshang ni bagai basa di no sabo logir nai ba aro tongnai rok wansar no logir nai neng Debbarma se wala jong hangge no wansar logir nai borok bo tips tong thujak tongon buli je e takle borok Debbarma dapat tanda se borok wala jong kha nanya jita ne borok bo tips tong thujak bule jeng Debbarma se wala jong kha ne do ngara bo wala ma phan sali ang khana hike ang awan chabai wala male bo tam ya su ang jol jakha ba ang awan chabai se wala yu ang nin gari kas kaya ne tam ung khane ang bo no sama se bo chabi segina bong gari chabi segina di borok bai ke thang nai ne a tom no ri hori borok bai ke thang nai ne hike en wan chani kunung gari humaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no Sakha hebo nang joto borok ni joto comment nailiya tai khange onek no hat ungo je ani chini borok rok se jeng hai Bwrwi bsa je chini dofani borok rok jeng no bujiya inge tai tam chasinai bahera jara bujinai to bujikha en jara bujiya hinge to bujiya ang a bujiya ni bagai no nang no map sano en chini Bwrwi rok kun jaga phano nokhnani safety korikha je chini tiprasa dopha ba jeng apikhe walai ma tong ge jeng samne bisas khaisinai no amu hinge nugliya je o angbono chini Debbarma jatjaya amu hinge no rok pura kaham ke clear ke no kahe deba ang first to last video khaime ni bagai sora ani chaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat unkha ke a borok sabi segina mani pore borok song sau nagina no bhake thangman gang musaka ang no gari kaya phanang thangmano ane ige bo sau nagina ta da ko ni sabi segina pe kha tom ni to ige seng bo him lai khawde jora him ka haipon se borok chini unguluk bo gari ka ni nai to nga amu ko nung ka haida jeng Khoroksa Bwrwi nge jeng ara horda tong tong haida bini mote hinge basu se chini do phani borok nge bochin bagi wan suge da kisa phano jeng Bwrwi te da ko bo na phana ri hosuna basu to wan suna dang bli bo okara kasha bo sama sani bu phapa nong khana and ani daran saman an babun saman phanong khana bin logo bo buma bini bsaje bini bihik tongu nge ba ajaga wa ano bin sajung saman phana wan suka baro wan sugi to sana nang ble da ko bo na phana ri hosidi ani ba a borok no sana nang mani but bole a borok rong se chini jatni ya borok hingke to alka jatni borok no se bosau al chabi singna di borok ba ke thangman na gena hingke jengaro je kun phanong thaka bo chini responsibility nai ma khamu na jaman khamu bo chini hingke aro no ang samani khe no ani bagai hanya won supai be khe joto no and tai kun asukok salia Sakha hingke tebo kok bango nakaside ano norok jodi ani okok no chaja ya hangke bini simi kaham nugu tong khangge no ano nakati ani asuk si kok chaja gri hangke bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche jat bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche jat bushik jakche jat nai Debbarma ro bushik jakche jat tu asuda Debbarma ni kari ang bai bu sai tong ya na kem ni borok bu suno rang di ma tong ya abu se borok problem nang ga go jebong ni magic gari kaya hanai tabu ko asuda rong ni kham phunung na chin Debbarma su dunyo bushik jakche jat nai di chin Debbarma ro bushik jakche jat gena jobo khe asuda Debbarma ni kari bo kai tal pura san lat ni anga te borok nu ya khuje tin mo di sing je gari kana musung mani sing magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bon kun thek as kari sai man borok ati ko sanen chin mo di sing ale sing je gari khan kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan tai tong thung bon kun thek as kari. So hello everyone, welcome back to my channel. Haino halam sugan channel khakhaino joto kaham tong mahine. So ang tini kasa video upload khaitha nge ang tini tawno thangmani tabo tawno thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver rok pai inka problem ni toinga ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha inka ajago pura pai sugui ang video tisai mali asje ulan chimi pai thuk jara walai mani inka last ni kisi sa shot chimi angabo tisai man kha inka jingtini tamung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tei ti brasa no hamesa inke abonor odek modek ni bagai confuse ni tong hana do inke angaro thingno ang joli phano
kisah anwat buku ni bok hanya kok tang kana cini Tripura sarong ni bagai and angabo joto Tripura sano sama ya sudu borong simi sama si hengkan ke tabuk nunggu kok pura kilar kede na masa darano komen kai Sakha nungle bahai all Debbarma ni mung naba nana numana pap kering ya dah hancau nona zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya ingke anga darani mung to salia but angni ni komen no nugu onek no dukhu nangka tanga hingke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni munai ni bihik ni bai ni jespanu khata nong gustirok ani jaga problem khe norok hingke tamung khamu norok hingke okok sagala khamu yada hingke angle bui do ang bui ni pan khak jaga norok anu chaja gyang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni munai nong ni jati rok khe norok buda atei kok sakamu ha hingke takache tongo tai masa borok comment khakano nung khe tamo jat suima hanchau ini do thingna ang sina phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jat chai jat hanchau do ang thingna angamo joli ui ani bukti kok thanga and sorry angamo samani bagai but joli puru bukhuni tamo kok khabo bo joto borong saimi ang thango but angabo joto chini Tripura sarong saimi samani ya ingka angbo Khoroksa Tripura sano Tripura jukno angbo ingke nong ni je samani mote hingke ani chayang tong doro ingka puilani clip phunukmali abla bagai no kana hamya mo chok kana dawan sukdi gari driver no 100 bar phano hintong di kutubdi community no mungtana di hinchau ingke angaro ani tamu chaya ang bos hemali tam chaya ang sudu Sakha chini Tripura sarok le pura jat chaya jat angabo chini joto Tripura sano samaya ani bukti abo kok thangka kento bukhawan sungma hingga aborong simi sang nasle wi samani teptong mane joto borok sajak liya na no je anga tikhe video khaimani bat jeng beri te se je jaga phano thangka hingke safety gurui hingke jeng bahai ke yang nokhor sinai sagala norok nang kisa comment khaisala jeng nije beri te se safety gurui bo Tripura sate te se jeng bai walai tong manu bo khe butei borok sa bo Tripura sate te jeng bai bahai ke walai rakha and bining gari kaya ni bagi se bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable hingke jeng ang gari no kanai and ano jeng borong Sakha comment hangi Sakha nang khai Tripura sate te tangi Debbarma ni gari ukaya wan chorong gari ka hingke ang Tripura sate te ang bo bufur jani o chin Debbarma bufur phaina hin na sing tong mayale ang bo Khoroksa Bwrwi borok and ang bo hasal thang ke dapi phat phat nogo phirogoi phaina ni nago tanga hingke Bwrwi rok tabuk onek no risk dong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabuk hingke risk thanga asuke mane chini Debbarma rok mo sudu se bisas khanya ni korikha jeng tini nok a video no manghara jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hingke jeng bahai ke bonang bisas khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok no bisas khasina je Debbarma te se Debbarma be walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia Bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia Bwrwi abo kha ang bung sana musung suka haipano salia tanga hingang bin mung jokoni bus kang no sawi boni insal khaina mutunya abaga yang no salia chini Debbarma rok ta hindi are bo Debbarma si hinga ang binin munguma ya hinga ang bono tam hini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hinga chini Debbarma joto borok to hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no haimian khana tai baki kaham khana hinga ang tai baki kaham no ba ang aro mung nawi saya je norok atikha no comment khai to ang sudu a borno samasie kento an khukti amu ko thanga and tunggu borong saja yang karena abu sama itu and nak kasana ngak kok no asik saja yang nong bekau nangka ang Khoroksa Debbarma tu ang tangi mas cakan no amu kayak wan sugi kayak Debbarma ya dah sana SWKANG kisah wan sugi shadi ang Debbarma no and ang apuru joli ma bagai ang kisah wan sugi ni liya hedi ba joli puru kebo wan sugi babi wi kok no apuru shayne ya tangi je buku kok mas amu kau tanggo and ang arabono asik ke jai bini jati saya bekok saya ko bini mane kuno asuk kahanya saya ta angkono sudu chini Debbarma pura jat kaya jat amu simi ang Sakha hingke bo asuk se jat kaham hingke bo tangi chabi seginya na gari ni and tangi bo ano sana nangka norok video khaipono ani kuno thainya norok video khaipono ani kuno thainya je ang bini mokhang no ngo phunukna hini no video khaimani nai bini ko chini Debbarma rok bo atei hai borok tongo
chini boro rongni bagai chini bwrwi rongni bagai ang amo safety phunukmasi je next time no rok bo atui khage niji saksakni bagai walai di niji saksakni bagai basadi nono sabo logir nai ba aro tongnai rok wansarok nono logir nai nung Debbarma se walai jong hangke nono wansarok logir nai borok bo tips tong thujak tongon buli je e takle borok Debbarma dapat tanja se borok walai jong aikha nai di ta ne borok bo tips tong thujjagan bule jeng Debbarma se walai jong khangine do ngara bo walai ma phan sali ang khana hike ang awan chabai walai male bo tam ya su ang jol jakhaba ang awan chaba se walai yu ang nin gari kas kaya ngai tam ung khane ang bo no sama se bo chabi segina bong gari chabi segina di borok bahai ke thang nai ne o tom no ri hori borok bahai ke thang nai ne hike en wan chani ko nung gari humaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no saga hebo nang joto borok ni joto comment nailiya tai khange onek no hat ungo je ani chini borok rok se jeng hai bwrwi bwsa je chini dofani borok rok jeng no bujiya inge tai tam chasinai baheda jara bujinai to bujikha en jara bujiya hinge to bujiya ang a bujiya ni bagai no nang no map sano en chini bwrwi rok kun jaga phano nokhnani safety gurikha je chini tipra sada phaba he jeng apikhe walai ma tongong geseng samne business khaisinai no amu hinge nugliya je o angbono chini Debbarma chaya amu hinge no rok pura kaham ke clear ke no kahe deba ang first to last video khaime ni bagai sora ani chaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat ungkha ke a borok rok sabi segaina mani pore borok song sau nagina no bahke thangman gang musaka ang nong gari kaya phanang thangmano hane ige basau nagina ta da ko ni sabi segaina pe kha tom ni to ige sing bo him lai khawde jora him ka haipon se borok chini guluk bo gari ka ni nai to nga amo ko nung ka haida jeng Khoroksa bwrwi ngi jeng ara horda tong tong haida bini mote hinge basu se chini do phani borok ngi bochin dagi wan suge da kisa phana jeng bwrwi tei da ko bang phana ri hosuna basu to wan suna dang bli bo okara kasha besama sani bu phapa nong khana and ani daran saman an babun saman phanong khana bin nogo bo buma bini busaje bini bihik tongbu ngi ba jaga wa an bin busajung saman phana wan suka baro wan sugi to sana nang ble da ko bang phana ri hosidi ani ba a borok no sana nang mani but bole a borok rong se chini jatni ya borok hinte to alka jatni borok se bosau al chabi singna di borok ba ke thangman na gena nge jengaro je kun phanong thak bo chini responsibility nai ma khamu na jaman khamu bo chini nge aro no ang samani khe no ani bagai hanya won suk pai be khe joto no en tai kunuk asukok salia Sakha hinge tebo kok bango nakaside ano norok jodi ani o kok no chaja ya hangkai ke bini simi ka hamnu tong khange no ano nakati ani asuk si kok chaja gri yang ke bushik jak chai jat nai Debbarma ro bushik jak chai jat nai Debbarma ro bushik jak chai jat nai Debbarma ro bushik jak chai jat tu Achuda Debbarma ni kari ang bai bo sai tong ya na kem ni borok bu suno rang ri ma tong ya abo se borok problem nang jago je bang ni magic gari kaya hanai tabu ko Achuda rong ni kham phunung na chin Debbarma su tonyo bushik jak chai jat nai chin Debbarma ro bushik jak chai jat gena jobo ko Achuda Debbarma ni kari bo gai ta pura san la ti anga pe borok mu ya khuje tin mo di jeng je gari kana mu sung mani jeng magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bong kun theka sikri saiman borok ati ko sanen chin mo di singale jeng je gari phan kai tong thung je jaga phan khi tong thung je phan tai tong thung bong kun theka sikri. So hello everyone, welcome back to my channel. Haino hai lang sugan channel lo khakhaino joto kaham tong mahine. So ang tinin kaisa video upload khaitha nge ang tini tawno thangmani thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver rok bai inka problem ni tei ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha inka a jago pura pai sugui ang video ti sai mali ase ulan jimi pai thuk jara walai mani inke last ni kisa short jimi ang abo ti sai man kha inke jing tin ta mung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tei ti brasa no hanesa inke abo norok odek modek ni bagai confuse ni tong hana do inke angaro thingno ang joli phano kisa ani wat buku ni bok hanya kok thangna chini tipra sarong bagai and angabo joto tipra sano samaya sudu a borong simi samasi hangkanke tabuk nong kok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka ningle bahai all Debbarma ni mung na ba nana numa no phap khrinya da hanchau nona zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya zerai SWKANG no jela nawi kok sana ringya inke anga darani mung to salia
but angni ni comment non nugi onek non dukhu nangka tangle hingke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni menai ni bihik ni bai ni jespa nong khata nong gusti rok ani jaga problem khe norok hingke tamung khamu norok hingke okok sagla khamu yada hingke angle bui do ang bui hini pan khak jaga norok ana cha jaga ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni menai nong ni jati rok khe norok buda atei kok sakamu ha hingke takachu tongo tai ma sa borok comment khakano nung khe tamo jat suima hanchau ini do thing ang sima phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok le pura jat chai jat hanchau do ang thing na amo joli oi ani bukti kok thanga and sorry angamo samani bagai but joli puru bukhuni tamo ko khabo bo joto borok no saimi ang thango but angabo joto chini tipra sarong no saimi samani ya nga angbo khoroksa tipra sano tipra jigno angbo hingke nong ni je samani mote hingke ani chayang tong doro hingke puila ni clip phunung mali abla bagen ro kana hamya monsok tong kana the one sukdi gari driver no 100 bar phano hin tong di kutuk di community no mungtana di hin chau hingke angaro ani tam chaya ang bos hemali tam chaya ang sudu saga chini tipra sarokle pura jachaya jat angabo chini joto tipra sano samaya ani bukukti abo kok thangka kento bukhawan sungma hingke aborong simi sang nasle oi samani tepong mane joto borok sajagli ana no je anga tikhe video khaimani bat jeng beri te se je jaga phano thangka hingke safety gurei hingke jeng bahai ke yang nokhor sinai sagala norok nang kisa comment khaisala jeng nije beri te se safety gurei boti prasat te se jeng bai walai tong manu bokhe butui borok sa boti prasat te jeng bai bahai ke walai rakha and bining gari kaya ni pagri se bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable hingke jeng ang gari no kanai and ano jeng borok saga comment hai saga nang khai ti prasat te tangi Debbarma ni gari ukaya wan chorong gari ka hingke ang ti prasat te ang bo bufur jani o chin Debbarma bufur phaina hin na sing tong mayale ang bo khoroksa bwrwi borok and ang bo hasal thangke dapi phat nogo phirogoi phaina ni nago tang hingke bwrwi rok tabu onek no risk dong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabu hingke risk thanga asuke mane chini Debbarma rok mo sudu se bisas khanya ni korikha jeng tini nok a video no mang khana jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hingke jeng bahai ke bono bisas khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok no bisas khasina je Debbarma te se Debbarma ba walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi abo kha ang bung sana musung suka hai pano salia tang hingang bin bumung jotoni bwskango no sawi bono insal khaina musunya abaga yang nong no salia chini Debbarma rok ta hindi are bo Debbarma si hingke ang binin mungguma ya hingke ang bono tam hini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hingke chini Debbarma joto borok to hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no hamyang khana tai baki kaham khana hingke ang tai baki kaham no ba ang aro mung nawi saya je norok ate kha no comment khai to ang sudu a borok no sama sie kento an bukti amu ko thanga and Tunggu borong saja yang karena abu sama itu enak karena nggak kok no asik saja yang nong bekau nangka ang Khoroksa Debbarma tu ang tangi mas cakan no amu kayak wan sugi kayak Debbarma ya dah sana sepenggi sa wan sugi sari ang Debbarma no ang apuru joli ma bagai ang kisah wan sugi ni liya hedi bang joli puru kebo wan sugi babi wi kok no apuru sai ni ya tangi je buku kok mas amu kok thanggo ang ngarobo no asik ke jaya bini jati saya bekok saya kok bini mana kuno asuk kahanya saya tak kuno sudu chini Debbarma rok pura jat kaya jat amu simi ang saka hingke bo asuk se jat kaham hingke bo tangi chabi segina na nakha gari ni and tangi bo ano sana nangka norok video khaipa no ani kun thainya norok video khaipa na ani kun thainya je ang bini mukhang no no phunungna hini no video khaimani nai bini ko chini Debbarma rok bo atei hai borok tongo chini borok rok ni bagai chini bwrwi rok ni bagai ang amo safety phunungma si je next time norok bo atei khake niji saksak ni bagai walai ni saksak ni bagai basa di nang sabo logir nai ba ara tongnai rok wansarok no logir nai nang Debbarma si walai tong hangke no wansarok logir nai borok bo tips tong thujak tongon buli je takle borok Debbarma dakwa thanja se borok walai tong kha nai nai di ta nei borok bo tips tong thujak gan bule jeng Debbarma si walai tong kha ne do
angara bo wa le phan sali ang khana hike ang awan chabai wa le male bo tam ya su ang jol jakha ba ang awan chabai se wa la yu ang nin gari kas kaya ngai tam khane ang bo no sama se bo chabi shegina bong gari chabi shegina de bor bai ke thang nai ne o tom no ri hori bor bai ke thang nai ne hike en wan chani ko nung gari hamaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no saka hebo nang joto borok ni joto comment nailiya tai khanga onek no hat ungo je ani tini borok rok se jeng hai bwrwi bwsa je tini dofani borok rok jeng no bujiya inge tai tam sasinai bahera jara bujinai to bujikha en jara buje hinge to bujiya ang a bujiya ni bagai no nang no map sano en tini bwrwi rok kun jaga phana nokhnani safety kurikha je chini ti prasad pha ba jeng apti khe walai ma tong ge sing samne bisas khajinai ba samne bisas khajinai ro amu hinge nugliya je o angbono chini Debbarma chaya amu hinge no ro ora ka hamke clear ke no kha ba ang first last video khaime ni ba sora ani chaya do ani rong phanong khana en bo ano samani onek no hat unkha ke a borok sabi shegina mani pore borok song sau nagina no ba ke thangman gang musaka ang nong gari kaya phanang thangmanu hane ige basau nagina ta da ko ni sabi shigine pe kha tom tom ni to ige sing bo him lai khawde jora him ka haipon se bor chini nguluk bo gari ka ni nai to ige amu ko nung ka haida jeng Khoroksa Bwrwi ige jengar hor da tong tong haida bin mote ige bo su se chini do phani borak ige bo chin dagi wan su ge da kisa phana jeng Bwrwi te da ko bo na phana ri hosuna ba su to wan chuna dang bli bo okara kasha bo sama sani bu phapa nong khana and ani daran soman an babun soman phanong khana bin logo bo buma bini busaje bini bihik tongu ge ba ajaga wa an bin busaje soman phana wan suka baro wan sugi to sana nang ble da ko bong na phani ri hosidi ani ba a boror no sana nang mani but bole a boror rong se chini jatni ya borok ngi to alka jatni borong se bosau al chabi sinna di borok ba ke thangman na ge na ge jengar je kun phanong thak bo chini responsibility nai ma khamu na jaman khamu bo chini ge I don't know, ang sama ni kaya ano ani bagay hanya won supay bi kaya no and tai kun asukok salia Sakha hinge tebo kok bango nakaside ano ro jodi ani okok no chaja ya hangkan ke bini simi ka hamnu tong hange no ano nakati ani asuk si kok chaja gri yang ke bushik dak chay zat nai Debbarma ro bushik dak chay zat bushik dak chay zat nai Debbarma ro bushik dak chay zat bushik dak chay zat nai Debbarma ro bushik dak chay zat tu Achuda Debbarma nikari tu Achuda Debbarma nikari tu Achuda Debbarma nikari ang bai bu sai tong ya na kem ni borok bu suno rang ri ma tong ya abu se borok problem nang ja go je bong ni magic gari kaya hanai magic gari kaya hanai tabu ko Achuda rong ni kham phunu na chin Debbarma su nyo bushik dak chay zat nai di chin Debbarma ro bushik dak chay zat gena jo bokhu Achuda Debbarma nikari bo gai tal pura chanlat ni anga pe borok nu ya khuje tin mo di chung je gari kana musung mani chung magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bong kun thek as gari sai man bar ati ko sanen chin mo di chung ale chung je gari phan kai tong thung je da ka phan khi tong thung je phan kai tong thung bong kun thek as gari. So hello everyone, welcome back to my channel. Hai no langsung channel lo khakai no joto kaham tong mahine. So ang tinin kasa video upload khaitha je ang tini tawno thangmani tawno thangmani no phaipuru isa problem khado gari driver rok bai inka problem ni tenga ang kaisa video 2 minute ni nong na amo upload khai rekha inka ajago pura pai sugui ang video tisai mali asje bulan jimi pai thu jara walai mani inka last ni kisi sa short jimi ang abo tisai man kha inka jungtini ta mung kha baksa borok ano comment khai saka je nang tam nya tai ti brasa no hamesa inke abon rok odek modek ni bagai confused ni tong hana do inke angaro thino angjoli phano kisa ani wat buku ni bok hanya kok thangna chini ti brasa ro ni bagai and angabo joto ti brasa no samaya sudu a borong simi samasi inke tabu nong ok pura clear khaidena masadara ano comment khai saka nungle bahai all Debbarma ni mung na ba nana numa na phap khrinya da han chau no zerai SWKANG no jela nawi kok sana rinya zerai SWKANG no jela nawi kok sana rinya inke anga darani mung to salia but angni ni comment no nugi onek no dukhu na kha tang hinke je jaga wo ang tabuk angar thangi problem kha ebani nong ni borok ni manai ni bihik ni bai ni jespanu khata nong gusti rok ani jaga problem khe norok hinke tamung khamu norok hinke okok sagala khamu ya da hinke angle bui do ang bui ni pan khak jaga ni ana cha ja ang khana but nong ni jaga nong ni gusti eba nong ni manai nong ni jati rok khe norok buda ati kok sakamu
ha hingke takaisi tongo tai masa borok comment khaikano nung khe tamo jat suima hanchau ini do thingna ang sima phanong khana angaro sudu sawo o Debbarma borok lai pura jat chai jat hanchau do ang thingna angamo joli oi ani bukti kokha kogi thanga and sorry angamo samani bagai but joli puru bukhuni tamo kokha bobo joto borok saimi ang thango but angabo joto chini tipra sarong saimi samani ya hingke angbo khoroksa tipra sano tipra jukno angbo hingke nongni je samani mote hingke ani chayang tong doro hingke ang puilani clip phunukmali abla bagai no kana hamya mon tong kana the one sukdi gari driver no 100 bar phano hin tong di kutuk di community no mungtana di hinchau hingke angaro ani tam chaya ang bos hemali tam chaya ang sudu saga chini tipra sarokle pura jachaya jat angabo chin joto tipra sano samaya ani bukti abo kokthangka kento bukhawan sungma hingga aborong simi sang nasile oi samani te tong mane joto borok sajagli ana no je anga tikhe video khaimani bat jeng beri te she je jaga phano thangka hingge set tikrei hingge jeng bahai ke yang nokhor sinai sagala norong kisa comment khaisala jeng niji beri te she set tikrei boti prasat te she jeng bai walai tong manu bokhe butui borok sa boti prasat te jeng bai bahai ke walai rakha and biningari kaya ni bagi she bo jeng bai walai phayo chini morji chini rang jeng je jaga phano comfortable hingge jeng angari no kanai and ano borong saga comment hange saga nung khai ti prasat te tangi Debbarma ni gari ukaya wan chorong gari ka hingke ang tipra satutui ang bo bufuru jani o chin Debbarma bufuru phaina hinna sing tong mayale ang bo khoroksa bwrwi borok and ang bo haso thangke dapi phat phat nogo phirogoi phaina ni nago tang hingke bwrwi rok tabuk onek no risk dong horo nokhona ni salo nokhona sudu se tabuk hingke risk ing thanga asuke mane chini Debbarma rok mo sudu se bisas phaina ni korikha jeng tini nok a video no mang khana jeng Debbarma te se babai bonus babai se adara ba se walai ma tongka hingke jeng bahai ke bonang bisas khasina jeng bahai ke chini Debbarma rok bisas khasina je Debbarma te se Debbarma be walai ma tongka Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi Debbarma rok ta hindi musuk sia bwrwi abo kha ang bung sana musung suka haipano salia tang hingang bin mung jokoni beskango no sawi boni insal khaina musunya abaga yang no salia chini Debbarma rok ta hindi are bo Debbarma si hingga ang binin mungumaya hingga ang bono tam hini sanai chini Debbarma ang to chini Debbarma hingga chini Debbarma joto borok to hayale je 100% ni bisingo bo masa ba 90% ba no haimian khana tai baki kaham khana hingga ang tai baki kaham no ba ang aro mungnawi saya je norok atikha no comment khai to ang sudu a borno samase kento an khukti amu ko thanga and Tunggu borong saat yang kena abu sama itu en nak apa nangga kop no asik saat yang nong bekau nangka ang Khoroksa Debbarma tu ang tangi mas cakan no am ke wan sugi ke Debbarma ya da sana sepen bisa wan sugi shadi ang Debbarma no en ang apuru joli ma bagai ang bisa wan sugi ni liya hedi ba joli puru ke bo wan sugi babi wi kok no apuru sai ne ya tangi je buku kok mo sa amu ko thango en ang aro bono asik ke jai bini jati saibo kok saya ko bini mane kuno asuk kahanya saya ta angkono sudu chini Debbarma ro pura jat paya jat amu simi ang Sakha hingke bo asuk se jat kaham hingke bo tangi chabi segina na nakha gari ni en tangi bo ano sana nangka norok video khaibono ani kun thainya norok video khaibono ani kun thainya je ang bini mukhang no ngo phunungna heni no video khaimani nai bi ko chini Debbarma rok bo atei hai borok tongo chini borok rok ni bagai chini bwrwi rok ni bagai angamo safety phunukmasi je next time no rok bo atei thake niji saksak ni bagai walai ni saksak ni bagai basa di nono sabo logir nai ba ara tongnai rok wansar nono logir nai neng Debbarma se walai tong hangke nono wansar logir nai borok bo tips tong thujak tongon buli je e takle borok Debbarma dapat thanja se borok walai tong kha nai nai di ta ne borok bo tips tong thujak bule jeng Debbarma se walai tong kha ne do ngara bo walai ma phan sali ang khana hike ang awan chabai walai male bo tam ya su ang jol jakha ba ang awan chabai se walai yo ang nin gari kas kaya ngai tam ung khane ang bono sama se bo chabi segina bong gari chabi segina di borok bahai ke thang nai ne o tom no ri hori borok bahai ke thang nai ne hike en wan chani kunung gari humaya jeng je jaga comfortable ungo jeng je jaga gari kai aram nango jeng a gari no kanai no Sakha hebo nang joto borok ni joto comment nailia tai khanga onek no hat ungo je ani
chini borok se jung hai bwrwi bwsa je chini dofani borok jungno bujiya hingke tai tam sasinai baheda jara bujinai to bujikha and jara bujiya hingke to bujiya ang a bujiyani bagui no nongno map sano and chini bwrwi rok kun jaga phano nokhnani safety gurikha je chini tiprasa dopha bai jung atike walai ma tongke jung samne bisas khaisinai ba samne bisas khaisinai rok amu hingke nubliya je o angbono chini Debbarma jatjaya amu hingke norok pura kaham ke clear ke nu kahe deba ang first to last video khaime ni bagai sora ani chaya do ani rong phanong khana and bo ano samani onek no hat unkha ke a borok sabi segaina mani pore borok songo sau nagina no bhake thangman jang musaka ang no gari kaya phanang thangmano hane ige bo sau nagina ta da ko ni sabi segaina pe kha tom tom ni to ige sung bo him lai khaw dei jora him ka haipon se borok chini unguluk bo gari ka ni nai to Nggak amu kono nggak haida, jeng Khoroksa Bwrwi, nggak jeng arah horder tong tong haida, bini mati nggak basu sejini dop pani borak nggak bocin dari wan suja dari siapa no, jeng Bwrwi itu dari dak kau bang apa nih hosuna, basuk tuh wan cuma deng beli bot, okra kasha bersama saling buka panong kena, and ani daran soman, an babun soman panong kena, bin nogo bo, bunga bini besarjek bini bihik tongbu, nggak Ba aja gawa anu bin sajung soman pan wan suka bara wan suku itu sana nang beli dak kau bang apa nih hosidi, ini ba a boror no sana nang mani, but boleh a borong se sini jatni ya borong gitu alka jatni borong se bosau al cabi sini di borong bakit thangman lagi na enggak jengar aja kun paling ke bos ini responsibility naik mah kamu na zaman kamu bos ini enggak I don't know ang sama nih kayak nol ani bagai hanya wan supai bekerja joto no and tai kun asukok sali ya Sakha hingga teh kok bango na kasih dia ano norok jadi ani okok no caza ya hangkan ke bini simi kaham nunggu tong hanggen no ano na kati ani asuk si kok caza gede yang ke bushik dakche zat nai Debbarma ro bushik dakche zat bushik dakche zat nai Debbarma ro bushik dakche zat bushik dakche zat nai Debbarma ro bushik dakche zat so Achuda Debbarma ni